Nipi sang la ding hi hang ei. Kitam peuhmah in ah lungdam mahmah ei. Nipi kal sim in ah hih bangin ah i Topa maipha zong khawm zel ding hi hang maw. Dingin ah zong tha kipia nuam hang. Masa in ah i gen kha ngei uh a, i mut nadingin ah Pa Mai Lua hi i ci ngei uh a, i ciamteh lai diam a, i theih ding hong lamen lai ing maw. A tul sawm khawng ah a pai ziahziah hi na i kikhopna pen. Tua man a manpha maw. Sum nei dingin ah i pak ni ei, zana khat nei dingin ah i zat mai in ah koihna thei kei mawk leng maw. I mang mahmah ding ahi ve. Tua dan pian in ah tampi tak a i lei i hun pen a mawk nai na beisak kei ni maw. Khalam salam a bang hiam bekin a phattuampih sawm dingin ah a kiciam phapha hi hang. I kianga tek na hopih ni hang in ah. Lo maw, tuni bel na sa kei ni na kici uh. Khat vei na kici kik un la. Nong gen khin ahih ciangin a kisap leng thong ding e. Lungdam e. Kisam ding e maw. I pumpi a cidam khol kei leh zong i mut suak thei in a, a tawl luat leh zong tua dan om thei man a, kihu tua dingin a, khut khat tawi khe khat khai i cih dan pian a, lawmte khawng hong lusuk khak leh zong na khoih kiau leh hang hong phawng lel ding maw. Themkhat khawng bel i mi sinsuk leh i tawl zong hong dam in a, i mut a suak ngoihngoih pen hong bei thei maw. Ahih man a, i mut phal lo hi kici hi lo, lusuk phal lo kici hi lo in, ahi zongin a manpha i man in a, Topa thu limtak ngai leng ci a, a kician li ve maw. Thusin 24-na, Abraham le Lot kikhenna thu tuni a sim ding. Abraham le Lot kikhenna, kal masa in a, 12, a tawp lam 10 panin a 20, 13 khatna pan lina ciang dong i zo uh a. I thusin bu a bel khatna pan 18-na cin a, en maliap i ciang a, tuni a 15-na pan 18 kikal ding maw. Tuni a ding hi. Topa kammal sim khawm ding. Piancilna a lian 13 a neu 5 pan 18-na, khat, nih, thum. Abraham tawh a pai khawm tuuhon, ganhon le puanthukte nei hi. Tua ahih manin mun khatah a teng khawm dingin leitangin amaute geelkhak zo lo hi. Bang hang hiam cih leh amau ganteisate tam mahmah ahih manin amaute gel teng khawm thei lo uh a. Abraham gancingte le Lot gancingte kikhawm thei zel hi. Tua hun laitakin Kanaan mite le Periz mite tua gamah teng lai uh hi. Tua ciangin Abraham in Lot kiangah, nang le kei kikal, nang gancingte le kei gancingte kikalah kitotna omsak kei ni. Bang hang hiam cih leh eite bek khat kihi hi. Na mai-ah gam pumpi om hi lo ka hi hiam? Kei kiang panin nangmah paikhia tawm in. Nang in kei lam na lak leh kei taklamah ka pai ding hi. Tua ahih kei leh zong nang in taklam na lak leh kei veilamah ka pai ding hi, a ci hi. Lot zong khua dak a, Jordan gun khua mun khempeuh in limtakin tui ngahin Topa mual hi ta leh, Zoar lamah Egypt gam tawh hi ta leh kibang hi, ci-in um hi. Hih pen Topa in Sodom le Gomorrah a suksiat hun ma ahi hi. Tua ahih ciangin Lot in amah adingin Jordan gun kuam khempeuh teel a, nisuahna lamah a pai hi. Tua ahih manin amaute kikhen tuak uh hi. Kuam sunga khuapite lakah Lot tengin a puanbukte Sodom ciang dongah khinin a om laitakin Kanaan gam sungah Abraham teng hi. Tua laitakin Sodom mite mi gilo hi a, Topa tungah nakpi takin a hiamte ahi hi. Amah kiang panin Lot a paikhiat khit ciangin Topa in Abraham kiangah, khua dak to inla, Nang omna panin leitung lam, nisuahna lam le nitumna lam en in. Bang hang hiam cih leh na muh khempeuh nang le na suan le khakte hong pia paisak ding hi. Na suan le khakte leitung leivui zahin tampi ka phasak ding hi. Mi khatpeuh in leitung leivui a sim thei leh na suan le khakte zong kisim thei ding hi. Hih teng ah gam tuk gam vai phan ta ding pah in. Bang hang hiam cih leh nang tungah ka hong pia ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Abraham in a puan buk khin, Hebron gam sung Mamre khuasawte gei-ah hong pai-in a teng hi. Tua lai munah Topa adingin biakna tang khat a bawl hi. A kammal i simte a nei Topa in ah i telsiam dingin ah thupha piaksak ta hen. Nungkal in ah hong kik un ah, Egypt panin ah maw, four ah, Egypt panin ah hong kik un ah, hiah Bethel le Ai kikal ah tung kik cih ciangtan a kikhawl hi maw, five ah. Tua i sinna mun ahih leh hih mun tengah om lai uh. Hih mun panin ah hong kikhen un ah, six. Abraham pen ahih leh hih lak hong tung hi maw. Ahi zongin ah a khat pen ahih leh hih panin hong kikhia in ah hih lak pek hong tung dan ahih leh maw. Sodom le Gomorrah lamah a pen a bem i et pak hi. Hi-in ah i thusin bu kua tengin ni nei pak ua le khat vei na khut hong lam ding le a bu hi lo, a i khut bek. Lungdam ei, a nei lo kitam pha mahmah maw. Ka pawlkhat hong sim ning ei, i lut mai na. Egypt panin khamngun tuuhon le ganhon tawh hong ciah uh hi. Ahi zongin hih thuphate leitung thupha hi bek a, amau pata kikhenna Abraham in ci Lot teelsak masa hi. Beh le phung kal ah buaisak lo, leitang thu ah buai het lo Abraham Pasian mi taktak ahihna kimu thei hi. Lot hauhna pen a papi Abraham tawh a kituah man na hi den hi. A mit in a muh bangbang hoihsa pah ziauziau lel hi. Mit a i muhte in hong khem thei lua ahihna Satan le Evi kihona pan i thei hi. Tua ciangin ah Lot in ah a hong teel taktak ding ciangin ah Topa huan Eden huan bangin mu a, leitang zong Egypt leitang tawh teh hi, cihte kimusuk maw. Hih i laibu zong hoih pha mahmah in ah, i neih kei leh i lei beh ding hiam, khat i sawm le zong sia lo ding maw, kin a na sim ding uh ahi. Phattuam mahmah hi, hoih mahmah hi. Hih thusin bu i gen lailai in ah hong kik dihdih ning in ah. Hiah David Guzik in ah ama commentary ah a gelh ka sim le ka lungsim hang suak. Ka lungsim hang suak, hong gen phot dihdih ning e. A neu 5-na ah Abraham tawh a paikhawm Lot in zong tuuhon, ganhon le puanbukte nei hi, ci. Amaute gel vak zo lo ahih manin ah a nasemte uh kitawng in ah, tua hangin ah amaute gel kikhenna ciang hong tung hi maw. A taktakin ah, a taktakin ah ci ning e. Abraham Topa in a sap zil lai-in ah Lot kisap kha lo. Telsiam hang maw. Haran panin ah a pawt kha dih ciang Topa in Abraham a sam hi bekin ah hiah. Ahi zongin ah Lot kisam lo. Ahi zongin ah hong pai khoppih, hong ton khoppih leh ama ding a nawngkai nang suak hiam maw ki maw. A kisam lopi khat tonpih kha danin a ngaihsun pak hi lehang maw. Hih kong genna hang pen Khristian nuntakna tawh a gen nuam lua. Khristian nuntak kalsuanna a kisam lo pawlkhat i puakpuak mana haksatna kituak zel hi maw. I man siam uh hia. Kisam lopi a en na pua kei kai maw. Khah ut lo hi cianga ei a dinga i a hoih lo khat hong piang nading na hi nuam mahmah maw. Bang ai tak thugenten gentehna a zat zel lo khat. Zawng kimat nadingin ah kawhawm sung khat ah a duh mahmah ding kikoih in ah, a khut tum dim a tua a ham ciangin ah a khut lakhia thei nawn lo. Tua danin awk hi a ci khat om ve le maw, kigen zel. Khah ziau le a khut la kik thei ding suakta ding a zawng. Tua dan pian a kisam lopi khong Khristian nuntakna a pua geigai. Tonpih teitei. Tua teng mah tawh kalsuan sawm i hih mana haksatna khat veve hong tung thei cih khat maw. Hiah kimu hi maw. Tua ciangin a sagihna ah Abraham gancikte le Lot gancikte kitawng thei zel hi. Tua laitakin Kanaan mite le Periz mite tua munah teng lai hi cih sa nuam ina. Amaute gel thu um ci photphot ni ei maw. A nungta Pasian a bel a bia mite ciang ua. Ahi zong Kanaan mite le Periz mite tua lai-a omte pen milim biate ci pang hi hang ina. Tuate muhna kitawng zelzel hi ci mah na sem deuh. Ka sim le ka lungsim ang nawh ang lut pen bang hi hiam cih leh, a nungta Pasian biate zong hi ci thei uh ei bia le maw, ci a ngaihsun ding uh hi ci khat phawk hi ve. Maw, hiah Kanaan mite ina. Tua hi cianga ei pawl zong hiah khuapi ah om ina, Delhi tualpi ah thu um mi kihi ina, khuavak banga tang ding, ci banga al ding ci Topa nong gente kihi ina. Ei gina het lo khoi om leh. Hiah Kanaan mite, Periz mite ina Abraham le Lot te a muh zia ang kimu thei ding maw. Hihte zong Pasian bia kici napi a bangci dem na mah kitawngtawng ve maw le. A nasemte zong kituak het kei a cih ding dinmun uh va om kha uh hi maw. Tua ahih manin ei pawl zong gamtatna kampauna kidophuaina tam hi a ci nuam hi ve. A telsiam ding mi mah kin Topa in thupha pia ta hen. Tua pen introduction hi nai lo lai. Tu ina introduction ang lun ning ei. I simna panin a kimu thei ahih leh a tangthu in a tuni a a thutun Abraham le Lot kikhenna hi ina, hong kikhen ding ciang uh a thupiang taktak pen deihtelna na hi hi maw. Maw le. Kilem loh sangin ah kikhen ni hoih takin ah, nang veilam na lak le kei taklam ah, nang taklam na lak le kei veilam ah deihtel ding a tua dinmun a dinna maw le. Tua hi ciangin ah hih panin ah deihtelna tawh kisai tuni a gen ding hi a. Tua mah in ah introduction kong cih bangin ah mihing in ah nisim in ah deihtelna decision i phawk loh, unconsciously maw, i khuak in ah tel luai ciang a ngaihsut sese lo a deihtelna ang laksak ngam in ah, tuate pen 30000 pan 35000 khawng pha hi ci maw nisim a, a tam hiat a. Dakto ding maw cih khawng kingaihsun lo pi maw, dakto lo ding hi cih khawng a i lungsim buai dih dih lo, dakto hi lo maw. Tuate pawl thugen ngai ding maw cihte khawng, ahih kei leh a tuamtuam ho cikcik, bangci banga dawng ding, bangci ding, tutang ding maw, ka tutdan dem lo, kong kihih ding cih khawng i lungsim in amah automatic a an na gil ziazia. Tuate pawl zong deihtelna na hi tawntung maw. I ut le zong sawi tut thei, i ngeuhngau thei, i ut le zong na lusu thei, i ut bangbang a kiom thei, tuate pawl 30000 kim mahmah nisim a deihtelna kilai hi ci maw. Tua teng panin ah ci lai ni, deihtelna pawlkhat 300 kim, 200 pan 300 kim pen conscious mind i phawkna, kiphawk in ah ei deihtelna kila maw, gente pak na den lu tian in ah bang me huan ding a le ci khawng a ci tuamtuam i lungsim ang suak pah lel maw, tuate pawl. Tua teng panin ah khat khawng a kiteel khia. Tua ciangin ah biakinn i kuan ma in ah biakpiak nadingin ah i vekpi a hi lel pen bang puan silh dia le, dongkal a hih silh khin ing a, koi pen la ding, tuate zong deihtelna na hi tawntung maw. Laisim ding maw, sim lo ding, tuate zong nisim a. Zang a nei ing a, zang bei ding maw, saving ding cihte bek zong maw. Tua danin a deihtelna hun sim a kila. Thugen ding maw, ngen lo ding, Lai Siangtho sim ding maw, sim lo ding, tuate pen nisim in ah 200, 300 tang bang deihtelna kibawl tawntung hi. In ah tua bangin ah nisim a deihtel ding om tawntung i nuntakna nak tam lua maw. Tuate sung panin ah a poimawh phadiak na om hi maw. Deihtelna maw, decision i lak ding, pilvang taka i lak ding zong a kisam tawntung na om. Kei hang gen ding hi leng hi cin ah, 2014, 2014 a graduate in ah master sin ding hi ci ngaihsutna na nei kei ciang a, TISS maw, TISS a application khia in ah, written ka va kuan le cing kei ciang Mumbai a interview ding a va kuan. Va pai in ah interview ka va piak le kia. Inn lam kik. Zan sawm lai admission kihong lai cia cin ah, Mizoram a MZU a admission bawl dia va kuan nawn in ah, ka va apply kik le tua zong va ke nawn. A hong lai na bel excuse tuamtuam va lai ngei Mizoram a ka va pai na. Political science la kai ciang a, ei Manipur a hi le, i Manipur politics ci diam maw, thu le lai kisin in a subject khat paper khat in a, ahi zong Mizo gam ah amau Mizoram politics subject khat paper khat a nei uh ciang, YMA formation khong a tuamtuam a, Mizo gam tawh kisai tam sim hong pai. Ken khat zong thei bel lo. Kei kisak khol lo bel hi maw, tua pai ding. Mizo gam ah apply dek in a, amau thu them khat bek ka sin ding in a, sin kha lo ka cia hun lai bel excuse ba lai in a. Ahi zong a va kia ding ci pak ni maw. Tua pan a, ci veve kum khat kilo sei ve maw ci in a, inn lam ka tung kik ciang a, exam pia ding, coaching la ding ci in a, coaching khawng la hi veng a. Tua bang a ka om laitak a, exam pawlkhat zong peuhmah gelh cing bel om peuhmah lo maw. In a, tua panin a 2015 July in a worship camping a nih veina, a thum veina bang hi ta, a li veina zong hi kha phial mai thei. Tel kei ing in a, 11 lai hiam pan a om maw. In a 2015 a CBC a om ciang va lut in a, tua hun teng a ka nuntakna kikhel in a, tua panin a kikhel ciangin a tua nung ka coaching khawng bel la toto lai, exam khawng zong khat a nih hiam peuhmah lai hi maw. Tua panin a Topa sapna hi a ka theih pen Lai Siangtho sin ding hi ci ka lungsim ah om in a, tua teng tawh bang ci ding a le ci lungbuai mahmah hi veng a. Mi khawng kan zel a hoih deuh a maw. Lung lu ding a, tu lai Lai Siangtho sin ding om lua hi baw ci khawng kan kawikawi, mi kiangah zong thu zong ngen. Tua bang a om om pen a tawp ciang a, 2016 ciang a va lut in a, M.Div va sin. Tua lungbuai mahmah a om thu ngen, mi khawng kia kan a hoih deuh a maw, kei kan lungsim a tu lai hi om lua ka cih cih teng khawng decision la thei mel lo a ka om omna teng pen kong lak taktak ciang a tuni a hi ciang taktak ci pan neu a tam in a, kai tom hi ve hang. Hi ciang ding thei beuhbeuh in a, tua ka deihtelna na lak pen ka nuntakna a ding a turning point khat na hi maw. Tua lo hi peuhmah leh bang hiam khat kisem ding in a, gupna ngah khin napi zong thanem kik thei nuamnuam mai ve. Cih bang khawng ki-om ding ka cih ciang a, tua hun a deihtelna ka na lak khak pen lungdam huai sa mahmah maw. Ei teng khempeuh zong deihtelna a kisam pha mahmah pawlkhat i tuam dih maw tu laitak a maw. I sepna vai khawng bang cih dia le ka sepna zong, ahih kei leh sepna taktak kimu nai lo, bang cih dia le mailam kalsuan ding zia zong om lo hi baw. Ahih kei leh khangnote a ding bang a, zi neih dia le a baih lo de aw, ka sia kai lo de aw cih bek zong maw, na lianpi maw, decision lak taktak a lak ngai. Dau et tok dih hi, neih gawp suk dih hi cih tawh piang lo maw. Mailam i gil detdet kei le piang thei lo ahih ciang a, pawlkhat a ding bang a, leitung kim le pam kikhuadak in a, gal le sa thu le la khawng om ahih ciang a, hih tawh piang lo va, leitung zong gina het kei baw, Pasian maipha zon ngai baw cih bek zong maw deihtelna. Ka nuntakna mahmah zong kicimtak huai viau, ka ut bangbang ka man nuam tuan lo. Topa zong ding hi baw cih bang. Pawlkhat dia ding in a, biakinn a ka kikhopkhop a phattuamna om lo, biakinn nusia mai ding hi a le cih bek zong deihtelna lak ding om kha ding maw. Tua bang a i om laitak in a, tuni a Abraham te lak te in a bangci bang deihtelna na la sa ding hi a, amau deihtelna lak bang hi hiam, i tia ding phattuamna om kha diam cih ngaihsut huai. Simon a tua teng introduction ang gen to maw. Abraham le Lot te ahih leh 13na 1na pan 5na sung ahih leh amau pen Topa in a Egypt pan honkhia in a, kial hang a va galtai na uh panin a honkhia kik in a, Egypt panin a Kanaan a puak kik. Hong kik uh ciang a ganta zong hau lo ta, a neih le lam uh zong khang lo ta, a leitang in amau pa ta vak zo lo hi ci maw. A vak zo lo ciang a, a nasemte uh kituah loh liang, a gante uh a gilvah ding mu lo ciang a, no lam a nong pai sese uh ai bele khong kici kha ding maw. Tua bang dinmun a om laitak un a, Abraham in a, a tapa kiangah deihtelna la ni, a hoih a pha in a kikhenkhen ni, ci-a a genna uh hi na. Tuni in a tua ten ding khatna ah ka kammal zatte dik diam a, deihtelna ngaihsut piakna ci hi ve maw. A dik diam a, deihtelna a lasak ngaihsutna. Tua bang deihtelna decision a lasak ding, tua a gelna uh maw. Tua decision a lasak a ngaihsutna uh zong ci thei kha in teh. A peuhpeuh na deihtelna i lak ding ciangin a thu le la tuamtuam kingaihsut maw. Facts. Aw, hih bang, hih bang, hih bang. Gentehna ah, i Delhi a om nawn dah ni, inn lam pai ding i cih zong Delhi pen, ui, ning ahih ciangin a pumpi cidam huai lo lua, inn lam a ki-om hen la, hun siangtho kining le i taksa ding a zong hoih ding. Ken a i sep bang inn lam a kisem le zong kicing veve ding cih khawng a facts pawlkhat kikai khawm maw. Tua ciang deihtelna kila ci bang ni maw, tomkim in a. Tua dan pian in a hih lak ah zong bangci bang na om hiam ci en ding. Khatna a i en masak ding pen Lot a hi maw. Lot in a bangci bang in a deihtelna la la hiam? Tua mah in a i guitar hong ci pak lai ning ei. Nung deuh a i lei uh kha khat khawng pai pan diam maw? Khangnote in a guitar nuam nawn lo lei ding cih ciangin a 30,000, 40,000 le kim man lei ni ci in a. Khangnote va pai. A showroom ah va lut in a, 30,000, 40,000 le kim man guitar koi teng om, a option teng om lak un. Pan tum ziahziah, koi pen a ging, bit pen, lum pen, nuam pen, a tone koi hoih pen hiam cih sin kawikawi in a, a hoih penpen a them hi ve maw. Tua dan pian a Lot te in a zong leitang hong kihawm ding ciang ua, koi lam a kalsuan ding a cih ciang ua, deihtelna hong lakna uh en ding hi. Piancilna lian 13 a neu 10na ah, Lot zong khuadak a, Jordan gun kua mun khempeuh in limtakin tui ngah in Topa huan hi ta leh, Zoar lamah Egypt gam tawh hi ta leh kibang hi ci-in mu hi. Hih pen Topa in Sodom le Gomorrah suksiatna hun ahi hi. I simna lian a kimu lian maw, Lot decision lakna. Lot bangci khuadak. Khuadak in a, a dak pen le Jordan kuam valley mu in a, tua mun pen tui kham ahih ciangin hing zihziah. A et le bangci sa hiam i cih, Topa huan, Eden huan a genna, Eden huan tawh kibang hi. Ahih kei leh Egypt nung lamah Egypt kial a tun ciangin Kanaan gam a kial, haksa luai ciangin Egypt a tai uh hi. Egypt pen Nile gun om ahih manin tua gun pang tengteng no in a, tui, a gun tui hangin a tua bangin a kicing hi ci maw. Egypt ah a va taina mun khawng tawh teh thupi sa lua hi ci maw. A man khat ka muh mawk ka min hih pen AI hi tua kei. AI maw. A taktak mun zong hi peuhmah khol lo ding ahi zongah. Hih pen Lot pak ni maw, hih pak. AI ka muhna panin a, a khuadak le hoih sa lua ahih ciangin Jordan kuam. Tua ahih manin aman a mitmuhna tawh deihtelna hong la hi ci maw. Telsiam hang maw. Et le kilawm sa lua, oi, hih peuhmah tel leng nak nop lo ding. Kei a dinga hoih ding, nuntak hong nuam lo ding hi, ci-a deihtelna a la hi ci maw. Kicing ding, hih zang kuamah om peuhmah leng, ka tuuhonte in a na kham ding dan bel zong et lawm e, hing phei zihziah maw. Nuam kisa mahmah i cei, nasemte zong tawldam ding, gamla pipi ah tuute an zong a vak ngai lo ding. Gante zong khang ding, pung ding, tampi tak pha ding, hong hausak ding, hong nuam, hong sasak ding, ci-in a deihtel hi ci maw. Telsiam hang maw, i tan. A man om le nuam kha sa sia nuam. Tek hi e. Tua bang teng tawh Lot in a, a tel ahi hi maw maw. Na dang awlmawh nawn sese lo hi cih nai ve. A et le kilawm sa lua i ca tel. Tua mana tua lamah pai ding khen. A taktak a, a pilvang hi leh. Hih khawng a ngaihsut ve ve le maw. Piancilna 13:13na. Tua laitakin Sodom mite migilo hi a, Topa tungah nakpi takin a khialte hi hi. Phawk sese lo. Et lawm e ci-a sui pah lel. Telsiam hang maw. A khelhna uhte bangmah kiphawk kha nawn lo. A gitloh lam uh zong kiphawk nawn lo, et lawm e ci-a zuih ding hi lo. Khristian nuntakna zong tua dan pai mahmah hi. E nuam hong sasak ding, kicing ding hi lel pen ci-a zuih khak thei. Khangnote a ding gen pahpah ni. Nungak khat hoih sa lua in a, e hoih lua. Dry ding hi mai ci hi ta maw. Bangci bang mi hiam ci om nawn lo a nungak. A taktak a tua a mel hoih mahmah nu pen, a mel hoih cih takah hoih ahi zongah amah a gina lo khawng na hi mai thei. Tulai pau le a flirt mahmah khawng na hi kha thei maw. Gina het lo. A nuntakna mahmah zong ki-uk lo. Inn sungah zong fel het lo, zi tho ngei lo. Tua bang khawng hi kha thei, ahi zongah e lawm lua hi peuhmah. Khahsuah lo e, dry ding hi mai cih tawh pai khak thei maw maw. Tua pen gentehna maimai hi, i gen nopna a maw. Lot a zong tua dan pian. A khuadak le kilawm sa lua i ciangah, hoih sa lua i ciangah, e hi na kicing ding. Kisam tam lua, i ngah nuntakna nuam ding. Gamla pipi a tua bang haksa taka nuntak kalsuan ngai lo. Hi a zangkuam nuam kha mahmah om lel ta leh. Cihna tawh na teel kha maw. A phawk khak loh pen kha thu tawh kisai ah ka thanem khak nading om thei ding hi cih lam phawk kha lo ahih manin tua pen poi pha mahmah maw. Hih bang a tel mah kei dia Lot amah Pasian a phawk zong hi khol lo a cih khong ngaihsutna zong om kha phial in te maw. Amah a papi, a papi mah Abraham a zui ei lel tak vele Pasian sapna a za pen nai lo a cih khong i ngaihsut khak le Lot i cih pen Peter nihna a bang na gen hiam cih le a ia Lot te hi i deih phat pian. A lian 2, Peter nihna a lian 2 a neu 7 pan 9na. Ngeina bangin a gamta lo mite in Lot a lungkhamsakna pan Pasian in mihoih Lot a honkhia hi cu. Mihoih pha mahmah hi tua kai deih pa. Tua mihoih pa amaute lakah tengah nisimin amaute gamtat hoih lohnate za in mu tawntung ahih manin lungkim mahmah hi. Tua ahih manin Topa in tua bang mihoihte a gimna pan, gimna uh panin suaktasakin tua bang migilote thukhen ni hun dongin gimna pia in a koihcip theih nading siamna a nei hi. Lot pen mihoih hi ci hi. Pasian a phawk lo zong hi het lo, phawk peuhmah, hoih peuhmah, khami mahmah, biakna mi mahmah, nuntak man mahmah. Ahi zongin ahi lakah pilvan nading bang om hiam cih leh eite a dingin ah thu um mite zong hih dan kihi mawk hi maw, hong phawksak hi maw. Pasian a phawk lo zong hi kha nge, a piangthak lo zong hi kha nge. Ahi zongin ah Lot bangin ah leitung mite deihtelna bang lakkhak thei hi cih lai. A telsiam ding mimal kim Topa thupha hong pia ta hen. Sepna khat peuhpeuh ah e phamawh kei e, a kha sum tam peuh le khat peuhpeuh hi ding hi lel, khat vei khawng va sem ceuh leng zong phamawh kei e cih thei baih mahmah hi ve maw, thu um mi hang a zong. Min zong tua bang sem in a khat vei khawng tua bang a va kuan le maw, kicing hi lel a ban sem kei le zong a nek ding uh ngah phial uh hi cihna tawh gamtat khak thei hi ve. Telsiam mang maw i gen lo. A hoih lopi khat a sep khak theih ding zong baih mahmah. He phamawh lo. Hun i nei zo kei phial zongin ah a sep ding hi lel kha sum hong piak hoih nak uh leh i kisap khempeuh ngah zawh nak leh biakinn kai man kei le zong phamawh nawn lo. Thu i nget man kei le zong phamawh lo. Lai Siangtho sim man nawn kei le zong phamawh lo. Cih khak thei hi. Nuam i sak ding ahih nak leh tua lamah a zang kuamah hoih ve leh, tui a kicing ve leh, sum le pai a kicing ve leh cihna tawh kalsuan khak thei baih mahmah maw. Lot pen tua hangin ah a deihtelna a lakhial theihna kimu thei hi maw. Tua ahih manin deihtelna i cih in na tampi sukha ahih manin ah pilvang huai mahmah hi. Eite in ah zong deihtelna khat peuhpeuh lak ding ciangin ah bangin ah tua deihtelna hong na sak hiam? Lot in ahih leh a mitmuhna etlawmsa ahih manin ah khuadak Jordan kuam mun khempeuh limtak tui ngah ahih ciangah hing zihziah ahih manin tua hangin a deihtelna tawh la kha hi. Nuamsa ut lua maw, a mitmuhna tawh kalsuan kha. Tua pen amah a dingin a hoih lo deihtelna a lak hang nang suak. Abraham a en ni. Abraham in ahih leh Piancilna lian 13 a neu 18na. Tua ciangin Abraham puanbuk kekin Hebron gam sung Mamre tawsawtte gei ah teng hi. Tua lai munah Topa adingin biakna tau khat a bawl hi. I gen mah in ah, a tangthu tena i simsa i ciangin ah Abraham in ahih leh deihtelna la masa lo in ah a tavapa Lot kiangah nang deihtelna la masa in, option pia masa hi bang maw. Nang teel in na deihna lamlam, nang teel loh lamlam ken ka tang ding hi, ci a chance na pia. A taktak amah pen a teel masa thei ding a hamphatna. Bang hang hiam cih leh amah upa zaw. A upa zaw i ciangah maw. Tua ciangah amah zong a papi hi sawnsawn lai. A khat pen amah nungzui hi zaw deuh ahih ciangah aman teel theih nading hamphatna ngah tawntung hi. Ahi zongin ah tua bang na teel sese lo maw. Chance na pia zaw ci ni hang e. Tua bangin ah a thupina tak khat Abraham ah na kimu hi maw. Nang teel masa un lo ciang na pia khia. Ei pawl bel kitua ci khol lo in ah maw. A masa kibut tek hi ven maw, na khat peuhpeuh option om nak leh. A hauh penpen in a gen ni ei. Tanu khakna om dingin ah, an nek khopna om ding hi ci leh a masa ding ding kibut hi maw. Tua pen i telsiam mahmah ding, example hoih penpen ding a ka um maw, ka na ngaihsut hi na. I la masak kei leh a tawp lam ciang bei kha leh maw cihna tawh. La masa le hang e, a sa zong kitang sa deuh ci khawng zong maw. Kidaih lo thei ciangah maw. Tua mana a masa lam tia hampha hi ci kingaihsut. A masa ding hi. Kong neu lai bang Christmas ciangah an dawh masa ding kitua kitai hi maw, ta zen a maw. Ciu! An nek ding thungetna. Kong khawng a lengkhopna om ziahziah in ah, Upate khat in an puangapna hong neih khit phetphet a, ciau a mai a kiding pah lian maw, a tung masa ding kitung. Tua dan piante ki mihing i gen nop bang hi hiam cih leh, a masa ding ki-ut limlim maw, a teel masa ding ki-ut limlim, a hampha masa ding ki-ut limlim hi. Ahi zongin Abraham in ah tua bangin a na teel masa lo, Lot nang teel masa in na ci thei hi maw. Tua a cih theihna hang pen a hang tuamtuam om thei in ah, tuate sung panin a Lai Siangtho ah i muh bang hi hiam cih leh, Topa in ah Abraham tungah a kamciam Abraham in phawk ahih manin ah Lot a teel masa sak ahi hi ci maw. Tua pen bang, na min kong liansak ding hi, minam lianin kong bawl ding hi, na suan le khakte, na suan le khak tungtawnin minam khempeuh in thupha ngah ding hi. Piancil 12na, 1na pan 3na sungah maw. Leitang kong lah nading leitang gam ah pai in, tua mun kong pia ding hi, ci-a kamciam Topa nei ahih ciangin, teel masak ngai sese lo, Topa kamciam a muan ahih ciangin, Lot teel masa sak ding. Lungkim takin kikhen ding a ci. A ngak zo pa ahihna kimu thei maw. Telsiam hang maw. Tua a ngak zawhna pen Topa kamciamna muan huai sa ahih manin, Topa in kei a ding siatna bawl kei na ve. Aman hih teng hong pia ding, ka min hong liansak ding, thupisak ding, suan le khakte tungtawn a mi khempeuh hotkhiatna ding zong hong bawlsak ding hi. Leitang hong pia ding a ci pan hong pia lel na ve cihna tawh ngak zo taka om hi ci maw. A telsiam ding mimal kim Topa thupha pia ta hen. Tua ahih manin ah, tua bangin ah a teel ahi hi maw. A decision lak taktakna pen Topa tungah kinga zaw in ah, aman a mitmuhna tawh kalsuan lo, Topa geelna bangbang hi ta hen aw, ci-in ah tua teng banah Topa in thu le la tuamtuam lakin ah, hih hih nisuahna nitumna hih teng khempeuh na ngah ding hi, cihte a gen khit ciangin ah hih hong om pan ahi a beina maw. Tua bang ci hiam cih leh, Topa in ah a gen teng khempeuh a ngaih khit ciang tawh, aman a puanbuk khing kawikawi, tua bangin ah, Kanaan gam sungah teng kawikawi in ah, pai kawikawi in ah, Topa tungah lungdam ko hi ci maw. Topa in, hih lamah, hih lamah, hih lamah cihte a lakna bangbang a kalsuan in ah, lungdam ko biakpiakna na pia zaw hi maw. Ei pawl i hih leh khat veivei, Topa kiang zong dong khol lo na i dih teng, hei, a hoih lo ve le ci-in ah kalsuan gawp kha thei maw. Tua bang pen Lot a hi. Ahi zong Abraham a pen, Topa genna hih bang hi. Topa in hih lamah, hih lamah hong ci, hong ci. Pai kawikawi in ah lungdam kohna tawh, Topa geelsakna bangbang, Topa na koihsakna bangbang lungdam kohna tawh na zui hi maw. Telsiam hang maw. Tua ahih manin ah Topa in ah a kamciam mah bangin ah, Abraham in ah a kamciamna phawk ahih manin ah tua in a lungtang kemcing in ah Topa lahna bangin ah kalsuan. Tua ahih manin ah Abraham pen kicing pekpuk kei leh zong Topa geelna om kha ahih manin ah lungdam ko thei hi ci hi maw. Biakna tau bawl thei hi leh, Topa in ah eite zong hong geelsakna na ngah ding hi, hoih zaw hi. Hih lamah kalsuan in hih bang ding hi, hong cihna bangbang a bang om kha peuh leh maw, kicing pekpuk ding ci khang, hau ding ci khang, tuate zong hong pia thei mah ei, Topa in ah hong it tuan kei maw. Ahi zongin ah hong geelsakna munah i om khak nak, tua munah lungdam ko biakpiakna kipia thei ding hi maw. I lungkim penpen ding hi maw. Telsiam ding a Topa thupha piaksak ta hen. Abraham in tua bang a na hih khak manin ah lungdam biakpiakna pia thei maw. Topa deihna pen khatna a koih tawntung. Amah khatna a teel masa nuam sese lo. Topa in hong geelsakna pen ci manin ah tua bangin ah aman deihtelna na la thei hi. Nihna ah, deihtelna hanga a thupiang a nu thu bang ni maw. Lot a lut pah ni, deihtelna hanga a thupiang. Deihtelna hong lak khit uh ciangin ah tua deihtelna in ah thu le la tampi tak na piaksak in ah, khatna ah, Lot a hi na, tena i simsa i hi zong. Hih pen Topa in Sodom le Gomorrah a suksiat hun ma ahi hi. Lot in a khua tak in a, tua Jordan kuam sa lua, tui kicing ahih ciangin a, tua a tel ciangin a, Moses mahmah in a, a laibu ah warning na pia hi le kilawm bawm tak lua. A la. Topa in Sodom le Gomorrah a suksiat ma hi, ci-a na gen. A suksiat ding bel hi hun in a Lot in a thei hi lo ahi aw. Ahi zongin a tua pen kong lah limlim hi. Hih pen hong kician ding. Deihtelna hong lak khit ciangin a thupiang masa bang hiam cih leh 12na ah, kuam sunga khuapite lakah Lot teng in, tua valley a etlawm mahmah, tui a kham mahmah, tua sungah Lot hong teng in a, a nihna bang sem hi cih leh a puanbukte Sodom cian dongah khing in, va teng phei in a, Sodom lamah va kikhing khing hi cihna hi ve. A kammal hong kipanna ah repeated action hi ci maw. text analysis maw. Lai Siangtho simte in a, Lai Siangtho mun khat peuhpeuh pen hong kipheng gen ngam lo in a, text analysis takin a, tua pen a text analysis na panin a kammal in a deih taktak pen khatvei kikhin in a Sodom tung ci lo in a, kikhin khin mai, kikhin khin mai, kikhin khin mai, Sodom lam naih deuhdeuh ci nai ve. Deihtelna lak khit ciangin a tua lakah hong teng in a, hong tengna tungtawn a Sodom khuapi lam, siatna khuapi, Topa in a nung ciangin a suksiat ding gam, tua lam naih in a kikhin khin hi ci hong om maw. Tua ciang a banah 14na, tuni a i sinkhakna sungah bel om kei ahi zongin a, a thupiang deih i ciangin a 14na, amaute in Sodom ah a teng Lot ci maw. Kikhin khin in a Sodom va tung ci nai ve, va teng lut khong manang maw. Sodom ah va om in a, a va teng lut bek tham lo in a bang hong piang lai hiam cih leh Piancilna 19na, vantung mi nihte Sodom ah nitakin hong tung a, Sodom khua kulh kongpi ah Lot na tu hi ci maw. Khatvei ding ni. Pina tawh a lemte aw, i lem leh. Khatvei ding ni aw. Amau ki. Lungdam ei na, tu kik ne, i u le kizia thei maw. I tawl kha ke kong cihna hi. Class lai ciang a. Sangin a zong hi dan hong zel maw le. Tua hiah a hiah lua kong koih ceucau pen Sodom khua kulh kongpi a Lot na tu hi cih pen i va tu nei gen lo. Te le ka khat. Tua kongpi a, Sodom khuapi kongpi a Lot tu hi cih gatekeeper cihna maw cih lungsim ah om pah hi maw le. Gatekeeper a va mang cih niam lo pen mah tua hi peuhmah lo ahi. Kulh kongpi ah Lot tu hi a cih ciang a, nidang lai-in a khuapite maw, kulh kongpi a ki-um suak in a, a kongpi pen poimawh mahmah, a kulh kongpi taktak. Tua mun teng ah bang kisem hiam, tua mun teng ah kuate tu hiam i cih leh, makai taktakte bek tu. Leader taktakte tu. Thu le la khat peuhpeuh ciang tua mun a pai lo. Bang hang? Kongpi mun a business trade kihi maw. Sumbawlna khempeuh, a poimawh khempeuh, deal tuamtuamte kihi. Thu le la khat peuhpeuh ciang zong tua mun a kibawl. Tua hi na bang hong phawksak hiam cih leh, kulh kongpi ah Lot tu hi a cih leh, amah pen Sodom kuampite lak a teng in a puanbukte khin cih bek hi lo, teng cih bek lo, kongpi a tu hi a cih ciang a, amah pen makai hi ta hi a cihna hi. Sodom khuapi sungah makai a va pang, upa vaihawm a va pang. Thu le la khat peuhpeuh a hoih, a sia a pha khat peuhpeuh decision making a pang. Amau gelna bang a Sodom khuapi a kalsuan hi ta cihna. Mawhphurhna lian mahmah bang a khai. A sia lam bel hi peuhmah maw, thupi mahmah. Tua bangin a mi poimawh mahmah va hi cihna. Panmun hoih khat va lian. Mite in a zahtak makai lian khat va hi cihna hi. Tua hi na, a puanbuk lam khin, gamlapi panin a nai, teng lut, makai va sem cihna hi. Hun khat lai-a amah Pasian a phawk mahmah mipa pen hih mun ciangtan a bang tung hiam cih leh, tua migina lo Sodom le Gomorrah khuapi ah migilote, mawhna khialhna tampi tak a bawlte makaipa suak ta hi ci nai. Topa deih lohna pianpi khat hong bawl ta maw. Tua hi na bang hong phawksak hiam cih leh, a deihtelna hangin a hih teng khempeuh a piang hi ci nai. Telsiam mah maw. A telsiam din mimal kim Topa thupha pia ta hen. Kicing ut lua, nopsak ding ut lua, thupha san ding ut lua, nuamtak a nuntak ding hi mai ci-a tua kuampi a teelkhakna hangin a, tua bangin a, a siahuai na lianpi sungah va tulut kha maw. Eite zong tua bang kihi thei lua hi. Topa deihna tawh kituak lo na lianpi khat peuh ngah nuam lua hi leh tua i ngah nop pen i va ngah zawh phial leh zong i kepcing theih nadingah tua i ngah na lianpi khat pen i tawi det theih nadingah, ei a hih det theih nadingah Topa deihna kua lamah kalsuansuan ngai ding cih khat a siam hang maw i pian. Tua ahih manin ah Lot a pen hong hoih het khol lo a nung thupiang a deihtelna hang maw. Eite zong tua banga om khak thei hi. Khangno tampi takte zong Topa nasem ut, Topa dinga zong hanciam kipia khe nuam lua. Ahi zongin nasepna khat peuh Ci le hong neih tak ciangin ah, a om nading mun lopi khat ah a va om khak uh ciangin ah, a kipat cilin a hoih phial le zong a kim a pam hoih lohna hangin ah amau thanem nading a nei kha te hi. Telsiam a maw? Ngah nawn lo, lem thei nawn lo cihna teng tawh thanem deuhdeuh na tong ciangin tua bang om khak te hi. Hong pia lam lai ing e, Lot tawh kisai maw? Topa in ah, hih Sodom le Gomorrah hoih lo lua hi, suksiat ding hi a cih ciangin ah, Abraham tawh bargain hong nei un ah, mi hoih hi zam le suakta diam, suakta diam cih cihte khempeuh a zong piang zo lo i ciang Topa in a tawp ciangin ah Sodom le Gomorrah khuapi susia maw? Tua hun ah vantung mite in ah Lot te innkuan a kaikhiat thawh hi maw? A Lai Siangtho sungah kaikhia in ah tua bang tengah a si khia lah Lot tete ahih ciangin a nung hei le ci khuampi suak hi ci lai maw? Google le cin suak tung pia tung pen bang khat om ding. Hih pen Lot zi a genna hi. Lot zi ci khuam suak pen hi ci khawng. A lima zong om ve aw. Ni bel hong koih keng maw ci sam. Khol lo. Ei, i lesson lian hi lo ai cia. Mailam ah a kisam le bel lang ni hang in ah. Tua bang teng tawh hong suakta giai giai in ah, a zi in tua teng hong tuak to lai ci khuampi suak. Dahhuai mahmah maw thupiang. Tua teng a bei lo in ah, hong suakta uh ciangin ah, kawhawm ah hong om un ah, a ta nih, a ta numei nihte in ah, a pa su pek kha in ah lukkhoppi ci. Tua teng zong hoih lo khin. Tuate sung pan a hong suak hiam pen Moab mite le Ammon mite hi in ah, Israel mite a ding ah a gal uh na hi tawntung, gal lianpi suak suak suak. Deihtelkhiatna a bul taktak pen deihtelkhiatna hi a, decision maw. Nuamsa hun lua i dan thu le la tampi tak a sia kha. Lot a mi hoih lo hi peuhmah lopi a, a mi hoih mipa pen hi tan a tung khak na pen deihtel khial kha maw. Hihte zong deihtelkhialna hang a, i om loh nading mun ah i om khak leh i puk nading na hi thei tawntung. Gentehna hoih mahmah ding a ka ngaihsut khat om nawn in ah, zu dawnna tawh kisai. Mi khatveina zu va dawn khol lo hi. I lawmte na dawn le zong en va kidawn khol lo maw. Va kizui thei, amau tutna khawng va kituina bangmah hi lo a ki-om thei ve. Khatveina khawng. Ahi zong va zui kikkik le hang a nawn ciangin a mehpih va nek. A cana va nek. Ci bang piang thei. Zuizui in a kik ciangin a pek khat. A nawn ciangin a khang toto na tawp ciangin a hai pian va suah thei hi. I omna mun a dik kei le maw. A khatveina bel pupa valval kici om khol lo napi tua dan om thei. I omna mun a dik ngai maw, decision. Deihtelna pil bang mahmah ngai. Eite in a tawp bang deihtelna. Nisim a kila tawntung hi ci lai tak in a, a hoih lo lam ah i pai kha hiam, i muhna ciang. Hih hi le nuam ding, hampha ding hi ve maw cihna tawh i kalsuan kha ding pen i lau mana pulak hi. Telsiam ding Topa'n thupha pia ta hen. Sawt tek pha mahmah ta hi. Abraham in a bangci bang deihtelna la hiam, hih pen bel a tawp in a ci ni maw. Abraham pen deihtelna hong lak khit ciangin a thupiang bang hiam cih leh Kanaan gam sungah ama gei hi ci maw a siam. Van a bang om lai tua ciangin Abraham in a puan buk khin Hebron sung gam sung Mamre sung tawh sawtte ah pai kawikawi in a teng hi. Hih thusin bua bang om hiam cih leh kumpite in a gam sungah van ngeina hi a cih dan pian a om in a, kumpite in zong gam uk ahihna lan a gam sung sik kuan zel uh hi. Cihna om hi maw. Abraham zong tua bangin a gam dung gam vai a kantan in pai kawikawi. Topa in teng khempeuh na ngah ding hi ci ciangin a tua sungah amah kivial leh kawikawi hi a cihna maw. Tua hi in a Topa in a a nung thu a thupiang bang hiam cih leh Abraham pen Topa in a kamciam bangin a min hong lian in a, a min liansak in a, minamte pa hi in a, Israel mite pa bek hi lo, minam tampi nung lamah i gen maw, minam tampi tak i gualpel maw, tuate pa hong hi. Bek tham lo in a Topa in a, na suan le khak tungtawn in a minam khempeuh thupha ngah ding hi, Messiah kamciamna. Amah suan le khak tungtawn in a eite Honpa Gumpa hong pianna hong hi maw. I et pak in a, a teel thu tawh kisai in Abraham a pen a leitang a na hoih pen khol kei mai. Ahi zong Topa geelna bang a na kalsuan kha ahih man, amah pen a khang a khang a thupha a sang pa hi maw. Haucik a bat hangin a deihtelna uh hang lo. Hih thu teng a piang. A khat a pen na hoih pha lo, a khat a na hoih pha mahmah. Muh pak in a bel a khat a nop tuam mahmah ahi zongin a sawt khom lo, thu le la tampi tak a piang to. Tua hi leh application ci ni a zawh nadingin a, a kisin thei ding, life application sinkhiat ding thu. I Peter nihna a lian 2 a neu 7na ah. a kimu thei pak bang hiam cih leh, ngeina bangin a gamta lo mite in Lot a lungkhamsakna pan Pasian in i focus pen hi maw. Deihtelna a lakna in ah nuam ding, kicing ding a cipa pen lungkhamna tawh kimu hi ci. Hoih lo ding hi i cih khempeuh zong na hoih lo cihna maw. Lungkhamsak, lungkham ngoihngoihsak, a decision lak pen hoih het lo ahihna, tawlpi ahihna kimu maw. Mihing nuntakna zong e, i sepna khawng, i za hong khang leh, promotion kimu leh, kicing na ta ding, kihau leh, kiminthang leh, milianpi kihi leh, kicing ding i cih khang leh, tuate ah lungkimna na hi pah khawng lo zong maw, leitung vai. Ahi zongin a hau nuam mite cihna, hauhna pen a sia hi lo. Timothy sungah zong na kigen ahi zong a sum deih luatna, the love of money maw, deih luatna, i desire, tua i deih luatna, hauh teitei ding lungkim luatna, hoih lo hi cih na gen in ah. Ze-etna a tuamtuam thuak a, duhhopna, huaihamna, haivai thute a awk cih in haksatna le siatna a tuak hi. Nuamsa lo ding a i lunggel luatnate khawng, hau nuam lua a i omnate khawng pen a na hoih het khol lo ahihna maw. Tua bang zong Lai Siangtho sungah om ahihna i phawk ding deih hi hang. Nuntakna pen khat bek kinei hi na i bek piu a. Kibulphat thak ci om lo hi maw. Pauno lam ahi a le sian le kik thei hi maw ci. Kik thei lo. Pi pasa kilo kik thei lo ci lo maw sia ban nung hi la. Nuntakna khat bekbek hi na, restart ci om thei lo. Game khawng bel i hih khial gawp le zong pan kik in ah zawh thei maw. Game khawng khat bek pian ding a. Ai zong nuntakna pen tua dan i thei lo ahih manin decision i lak pen pilvanhuai mahmah hi na, hong phawksak hi. I lak khial ngeingei le ei a ding in ah i pukna hi thei hi. Pasian a phawk mahmah, a mihoih mahmah Lot zong tua ban a nuntakna a siahuai ciang a tunkhakna pen deihtelna a lak khial khakna hi maw. Tua bangin a om kha loh nadingin a hanciam ding hi hang. A nihna ah, Piancilna 13na, Abraham ahihna. Abraham in a sanggampa, a tapa telsak in a, aman a hoih lo zaw pen tang ci bang ne a tom in a. Ahi zongin a, tua bangin a, amah a guallel zaw a bat hangin a Topa in a, a hoihna musak. Abraham lungkham kei in, nang ka kisak den hi ve maw. Jeremiah mah maw, 29, a lian, a neu 11na ah. Ken nang a dingin a ka geelnate ka thei hi. Na siat nading hi loin na hoih nading geelnate ken thei ka hi, a ci Topa in maw. Tua hi na Topa in a Abraham a lahna bangin a Abraham a kalsuan ciangin a Lot tawh a kikhen khit ciang a bang piang hiam cih leh gam khempeuh, leilu lam, leitaw lam, nisuahna lam le nitumna lam en in, bang hang hiam cih leh na muhna gam khempeuh nang le na suan le khakte kong pia ding hi ci. Pia takpi maw. Tua ciang na suan le khakte leitung leivui zahin tampi kipsak ding hi ci-in a Topa in a thupha tawh na nungzui hi maw. Topa in a tua bang na piak theih nadingin a tua deihtelna lakna pen a sinna hi ci-in a khepak ding hi lehang, Topa in a sinna pen Abraham in na teel in a decision hoih tak na la le, Topa nang deih bang hiam ci-a a na kalsuanna pen thupha a sanna le tawntung maw. Eite na zong tuni na decision i lak ding tampi om kha inteh. Tua bang in a decision i lak dek, i lak dek laitakin a nuam i sak nading bek, ci le sa deihna bek, i muhna ciang bek tawh kalsuan lo in a, leitung mite in hoih hi a cihte bek a teel hi zaw lo in a, Topa in bangte hoihsa a, Topa deihna bang hi hiam, Lai Siangtho in bangci bangin hong hilh hiam, koite manpha pen hiam ci-in a, pilvang tak deihtelna lak ding kisam maw. I lak khiat le saupi takah i nuntakna ding a siahuai na ahih manin a, pilvang takin a, Abraham bangin a, Topa deihna kanin a, deihtelna na dingin a hi ciang hi. Nisim in a thu le la tampi tak om e. Koi zaw teel ding, koi lam a pai ding, koi sem ding ci-in a, a hoih hi ta leh, a sia hi ta leh, i deihtelna sungah om tawntung a, Topa deihna tawh kituak kiteel kha kei ta leh nuntakna hi ding a. Tuate hi zaw lo in a, i mitmuhna ciang, nuam i sak nading ciang bek a i kalsuan kha leh, a nung ciangin a, a gu ei mah thuak ding ahih manin, tua pen kideihsak huai lo hi maw. Deihtelna a kician Topa deihna sungah a kalsuan kim thei ding mimal kim Topa thupha pia ta hen. Ka mei ciang ka nang zo ding ei.